Nih, ibu ini borong guys. Borong, mau buat dijual lagi kayaknya di kampungnya nih. Bukan just tip, just tip. Just tip nih kayak ini. Ini udah kayak just tip guys, belinya banyak banget ini. Udah kayak just tip. Akhirnya tamu kita tur 5 hari 4 malam dari Palembang selesai dengan penutupannya adalah belanja oleh-oleh di pusat oleh-oleh Batamia. Terima kasih telah menggunakan jasa Batam Traveling. Sampai jumpa di tur berikutnya dan semoga sehat selalu.